Ёртъяс, талун ми лыддям тіянлы мам йылысь кывбуръяс. Михаил Лебедев. «Мам и челядь». Коді челядь вӧсна шогсьӧ, челядь гӧгӧр зіля ноксьӧ? Видзӧ найӧс во и лун, ылӧ на дынысь оз мун налӧн муса мамыс. Коді на вӧсна и олӧ, найӧс кывйӧн дойдны полӧ, сетӧ чӧскыд сёянтор, аслыс водзӧсӧ оз кор налӧн дона мамыс. Челядь быдмӧны кӧ бура, оз кӧ лоны пемыд юра, коді сэки медся рад, оз и аддзыв гажтӧм кад налӧн зарни мамыс. Оз кӧ челядь шаня овны, лёксӧ вӧчны оз кӧ повны, коді жугыльтчӧма сэк, быттьӧ арся лунӧ кык налӧн коньӧр мамыс. Владимир Попов. «Менӧ муса мамӧ». Асъя шонді малалӧ менсьым чужӧмбанӧс, узянінсьым чеччӧдӧ менӧ муса мамӧ. Тӧвру бриньгӧ ӧшиньӧ, оз жӧ овсӧ крама, школаӧ кор мӧдӧдӧ менӧ дона мамӧ. Рытнас, кыдзи классаным зільлунӧй мӧйямӧ, ошкас кӧть пятёркаысь менӧ зарни мамӧ. Водзын луныс лыдтӧм на, пыр мед содті сямӧс, шаня овны велӧдӧ менӧ стрӧг бур мамӧ. Юрий Васютов. «Мам». Мамӧ вурис меным дӧрӧм, мамӧ шӧраліс нянь шӧрӧм. Мамӧ мыськис менсьым чужӧм, мамӧ пуис чӧскыд ужин, мамӧ шебраліс да мойдіс, мамӧ орччӧн вӧлі войбыд, мамӧ дорын ме ог дур, менам мамӧ медся бур. Серафим Попов. «Бур мам». Менам мамӧ медся бур, сыысь мусаыс оз сюр. Менӧ пасьтӧдӧ и вердӧ, шондӧ аслас сьӧлӧм бердас. Ичӧт юрӧ кӧдзӧ сям, тіян эм-ӧ татшӧм мам?